kɔn in cɔal kɛ ji̱ Tɛ̈ran. Ala kumɛ Salva Kiir Mayardit ka kä plan kɔ kɛn gör kɛ jɛ kɛn wä ba Panyijiar County ba yuan mac ɛ kɛn anytime. Bɛ tuɔɔn wä jɛn ba Panyijiar County ba yuan mac ɛ kɛn. A ŋuɔt ka̱n ɛ cop kä riet ɛnan kualɛ go̱r ɛ bä ruac thi̱n ɛ ɣöö pan ɛ jɛ cä bɛ raar cä jiök ɛ Makal Kuɔl ca lar cɛ jiɛɛn wɛɛkä Greater Pibor. Cɛ bä jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl jɛn puɔ̱ny nɛ gua̱a̱ wɛɛ thi̱n cɛ gulɛ Greater Pibor. Jɛn ɛ ram kɛɛl kä team ɛnan ɛn ci wä go̱r wä jɛn ba dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar ba jɛ attack ɛ kɛn. Ku ruacdä kuɛl a wä kä Gatcol kɛ Gatcol a ram kɛl mi thieek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä jɛ ram nan te wi̱i̱ yiëër. So Gatcol go̱o̱rɛ jɛ mäni gaat köör da̱ŋ rɛw, gaat köör da̱ŋ diɔ̱k, go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ kɛnɛ mɛ. A la dep ɛnan in yuɔr kɛn täämɛ a jɛn ca tɔ̱w kä ŋäc kɔn diaal ɛmɛ la kɔn a lat. Kɔn i̱ dee kɔn in cal kɛ ji̱ cuŋ a ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca rial kä gua̱n tɛ̈r. Reason ɛnan ɛn go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö ba dhɔr mi cal kɛ Panyijiar ba jɛ attack kɛ jɛ yɛn i̱ tin kɔn in cal kɛ ciɛ maar ni Nuääri. Min go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba Panyijiar ba attack kɛ jɛ. Ɛ duŋ kä ɣöö Panyijiar County thilɛ a ji̱ mi te rɛydɛ. Thilɛ raan ti ŋäni ram kɛl kɛ ni ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar kɛ Gaat Nyɔŋ ti la ji̱ a i̱ ɣöö. Thilɛ rɛydiɛn raan mi cɔal kɛ raan a ji̱. Number 2, Panyijiar County jɛn ci kɔn luɔ̱k kɔn Nuääri. Nɛy diaal tin kɔn ca moc a wä guɔ̱k kɛn kui̱ mɛ. A jɛn county naŋ kɛ nɛ kɔn diaal tin kɛ duel wal. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn a ci kumɛ Salva cɛ plan in wä jɛn. Lazim ɛn Panyijiar County ba commissioner dɛ ba gɛr kä jɛn ba gɛr kɛ ko̱r. Liɛŋɛ ŋä gɔaa ba loc in riet ɛmɔ. Reason ɛnan in go̱r kɛ jɛ ba dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar ba attack kɛ jɛ ɛ ɣöö Panyijiar County. Teni nɛy ti la ji̱ a i̱ ɣöö ti thilɛ rɛydiɛn guɛl guɛl thi̱n. Panyijiar cäŋ ni ram kɛl. Thilɛ jɛ kä Panyijiar. Mi la raan a ji̱. Number 2, Panyijiar County jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ naŋ kɛ nɛ kɔn diaal thi̱n ɛn täämɛ kɔn ni ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Lia̱a̱ ɛnan ɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä ci Red Cross cɛ naath cɛ kɛ deth kä Panyijiar. Ce̱tkɛ mi la kɔn a ŋäc ɛn ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ luäk mi ben täämɛ la lat kɛ jɛ kä bi na rɔ̱diɛn nyuɔ̱th ɣöö te na wi̱nɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö ca wee min ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ deth kɛ ji̱ a i̱ ɣöö thi̱n. Banɛ ku däk kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ cu thil gua̱a̱th mi wäkɛ thi̱n. Bɛ cua jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö jɛn in dhɔr mi cɔal kɛ Unity State bi county ni kɛ diaal bikɛ la nyin kɛ ala min lätdɛ ku yiëër jɛn go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Min kualɛ cɔl i̱ gaat köör ɛ ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ mi ca tɔ̱w canɛ jɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö niɛn kua̱n mi ciɛ tɔ̱w kä ciɛ kumɛ gɔaa la wi̱i̱ loc thi̱n. Ala niɛn kua̱n mi ciɛ tɔ̱w kä ciɛ kumɛ gɔaa la wi̱i̱ loc thi̱n ni mi ci wi̱c ɛ ba̱ny ɣööŋ bi kɔm kä lɔ wä rɛydɛ. So wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cieŋ ni mi la rual tha̱a̱ŋ na thi̱n kɔn kuec kɛ plan jäŋä. Ti la ruac la lar kä jɛ ɣöö i̱ ji̱ Unity State i̱ gɔw kɛ cikɛ nyieen ciɛ ɣöö jɛn i̱ ci ko̱r bi cop. Gaat köör jiɔn i̱ yɛ ɣöö mɛ bëë ɣɛ jɛn ko̱r. Mɛ bëë ɣɛ täämɛ ɛ jɛn ko̱r. Ɛn rɔmath mi cia liŋ ɛn ɣöö jɛ rɔɔdɛ go̱o̱rɛ jɛ bia te jɛn ɛ jiɔn i̱ yɛ yɛn cua köör da̱ŋ diɔ̱k ɛ ɣöö ta̱yɛ jɛn ɛ. Plus Gatcol i̱ ruɔ̱t wi̱i̱ kiɛɛr yɛn diaal ta̱yɛ jɛn ɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö kɛn nyuɔ̱ŋ gan dööl ka jɛn ɛ. Tɛkɛ message mi cɛ jiɛ last week. Mi ca lat ɛ kɛn mi luni ɣöö nyoth ɛ jɛ gɔaa ɣöö ka jiɛn ɛ duŋdɛ ɣöö mi bä kɔn raar. Ɛ kɛl mi nyoth jɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö secretary ni kumɛ tin lat kɛ kɛn banɛ kɛ yi̱ŋ la rɔɔdan kä banɛ tekɛ ŋäc. Ba ben a la̱t ni yɛ yɛn ɛ tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thiek kɛ ciɛn ɛ tin nan diaal ɛn ɣöö jɛn mi lat kɛ täämɛ ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ pɛn guäthdɛ. Cä yɛ cɔl yɛn general i̱ kɛ ɣöö jɛn bia te jɛn ɛ. Anytime soon derɛ tuɔɔk wä jɛn ba Panyijiar jɛn puɔ̱nydɛ ba yuan mac jɛn gua̱a̱ ci Makal wä thi̱n right now. Makal cɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ ala ruac yɛ dan ɛ lat kɛ cɛ wä kä Greater Pibor wɛ kä Köpɛ cɛ jɔɔc ɛn täämɛ ɛn wä jɛn ɛ Makal ja kui̱ mi. Makal ja kui̱ mi ja jäl kɛɛl nɛ kɛ kɛn plan ɛn wek kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar County kä jɛ reason ɛn ɛmɔ. So jiɔni yɛ wä ta̱yɛ ji̱nä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat köör, gaat köör da̱ŋ diɔ̱k generally. Tin te dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu gaat köör da̱ŋ diɔ̱k ta̱yɛ ji̱nä. Mäni ji̱n Gatcol i̱ ruɔ̱t ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä ti rɛy rikä ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä canɛ ram mi bum ni jɛn kä party dan canɛ jɛ lost. But lia̱a̱ tɛ kɛɛl kɛ tëk. Ŋäni ɣöö ji̱n mi ci duɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci jiath ɛ dan ɛ ci tɛth pan cɛ tɛth rɛy dan ŋot i̱ still kä ŋa̱a̱t te rɔ̱ kakä ji̱ kɛɛl gat ji̱n uncle Gatcol. So go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jiɛc wi̱cdu gul guul ɛmɛ nan ɛ ti thi̱n a la riɛk ɛ ci tuɔɔk cäŋ ɛ dan ɛ riɛk dan kɔn diaal kɔn ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Mëë ci general mëë cɛ tɛth ɛ duun nan kɔn diaal. Lakin ɛn ɛmɛ ɛ ji̱n gääŋ ci duɔth ɛ la ɣöö ji̱n gääŋ kä nɛy tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ ji̱ cieŋ. Cɔal ɛ ji̱ ɣöö ji̱n tin jiɛn ɛ mi cäŋ cɛ bi tuɔɔn walɛ ciɛ run. Cäŋ cɛ bi tuɔɔn walɛ ciɛ run. Matdɛ thokdä kä ŋäc yɛn tekɛ yɛ ko̱ ŋa̱c jɛ te yɛ rɛy ŋäc yɛ. Ɛn ɣöö nɛy te tɔ̱ kä nɛy tin kɔn tin ca tɔ̱w yɛ ka duɔ̱pɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. So message ɛmɛ kuɛ cia a cup kä general i̱ a ba ŋa̱c ɛ kɛn cua ko̱r da̱ŋ diɔ̱k kɛɛl kɛ Gatcol ni ruɔ̱t ɛ la gäŋ kɛ tɛk kɛ min te wi̱i̱ kiɛɛr kä dɔ̱k. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn ɔ mi ciek kɛ ɣöö nɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ tɛth lɔaac mi wëë kɛ Nuer community kä lar na Kuoth Nhial. Jiön ɛ jɛ hallelujah. So Kuothdan hallelujah, mamani diaal tin kɔn ɛ tëë gol gol ɛ jɛ ɛ wi̱dun ɛ yɛ lar ɛn ɛmɛ. Cäŋ ɛ dan ci kɔn diaal ba cäŋ ni mɛ la yɛn anɛ la bara la bara la kɔ bum ni community. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ ci Blue House mɛ cɛ waŋ canɛ guiy ɣöö cap kä gua̱n tɛ̈r. Kɛ ɣöö jɛn bɛ dɛy kɔn tin kɔn in cɔal kɛ cɛ gɔp ala käät in ci gaat kɔn cikɛ gɔp. Jɛn so la kɔn a guiy ɣöö jɛn cɛ cap cɛ la̱t cɛ gaat kɔn cɛ kɛ na. So cäŋ ni mɛ la yɛn anɛ la bara ra kuɛ a koc cä jɛ go̱r ɣöö jɛn bia li̱w kɛ pɛth. Rɛy dee bä wi̱ni mi wi̱i̱ ɣä. Ko la car jɛ wä mi ci Blue House waŋ kɛ wäär ŋu cu na kän cikɛ bee ɣɔ cikɛ wä kä kɔt. Nɔmɔ cɛ kɔn diaal jak ko canɛ pan ni kɛ jɛ kualɛ bä raar ko jiök kɔn diaal kä jiök Kuoth Nhial hallelujah. Gaat kɔn in walɛ ca kɛ naŋ kä kɔt. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in thil nin kɛ warɛgakni mamani diaal tin wi̱i̱ kɛ kui̱ gaan kɔn. Gaat kɔn kɛ naŋ bä däk diaal ca kɛ naŋ kä kɔt today. Thilɛ ram mi ci tuɛɛny cäŋɛ ni röp ran känɛ tööl kä kɛ. So ci thok ɛ dan cɛ la thok kayä kä gɔaa ni thok kayä ciɛ jɛn. Tëë diaal tëë kɔn tëë diw kɔn kä ciɛ duer kɛ ɣöö den ɛ rier kɔn ci gan. Ciɛ duer kɛ ɣöö den ɛ rier kɛ ɣöö jɛn mi ci gua̱a̱th in tekɛ thi̱n cɛ pɛn ma jɛ dan. Canɛ jɛ dee ŋäth kä banɛ jɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl i̱ tiɛkɛ. So ciɛ duer. Ɛn ni ɣöö la̱r ni Kuoth Nhial la̱r ni jɛ tɛ̈th lɔaac ba raar kɛ kui̱dun. Yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Nuer community gua̱n diaal kɔn in guic yɛn i̱ thi̱n ɣöö jiɛ ɣöö yɛ ɣöö ma gaat kɔn ka thi̱n. Kä naŋ bä däk diaal ca kä naŋ kä kɔt a ram in ca lut today. A jɛ ram kɛl ɛ ca marɛ nɛn tëë ci li̱w. Okay, wur in wäth. Wur in wäth in nan in bi bä raar kɛ ɣöö kɛn kɛ te kɔn kɛ tut kɔn ti bi bä raar. Kɛn bikɛ bä raar ba kam kɔn kɛ ɣöö kɛn kɛ kua̱r kɔn. Mun ni ɣöö jɛn mɛ jɛn ca luŋ walɛ min ca luŋ ɛ kumɛ jäŋä. A jɛn cɛ lut today. Mun ni ɣöö kɛn riet tin kɔn cɛ lat guɛy jɛ bikɛ tiɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛ ram kɛl ɛ dan ɛ yan kɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ thuɔ̱l lar cuɛ kɛy jɛn ca ba̱ny raar ni ka̱n ɛ yiɛn. Ba bi yiɛn ni kɛ jɔk kɛ ɣöö cɛ kɛy. So mëë cɛ kɛy cɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca na den na baŋ kɔ ca kä dap kɛ na ti ciekä gaatkun yɛn ɛ ti kɔn näk yɛn a. So jɛn wurɛ ma min ca lut today. So lar ni yɛ lär yɛn maari diaal gaat maar diaal ni diaal ti nan. Tëë cä la lär nɛy diaal la yɔ̱r kä ŋäk kɛ telephone. Bä yɛ jiök ɣöö mi wɛ wä tuɔɔn wɛ jɛn kän kɛ cop kä kɔt bä bä raar. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö mi kän kɛ cop kä kɔt tämɛ dee jiöni raan gua̱a̱th ti thi̱n ɔ moc rɔ kɛ thi̱ki̱n mi ji̱ raan gua̱a̱th thi̱kiɛn. Dee yɛ la̱r yɛ jɔc in tämɛ dee jiöni ɛ cakɛ nä. Kɛ ɣöö thil mɛ dee kɔn ɛ lɛ lip dee kɔn ɛ ku dee ku ŋuɔth thi̱n dee ku nyɔt ɛ Junub but ka tekɛ tekɛ. So nɔmɔ kɛl kä tin kɔn ɛ nöŋ ɛ ŋäraar kɛ wä ki̱t ɛmɛ ɛ nyɔk kä tin luɔc i̱ jɔw. Ɛ ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ thöp ɛ warning mi ca käm nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Ciɛ Nyar Kuay. Ala ja̱a̱ŋ ja̱a̱n ti ca rɔ cɛl dɔɔr mun lual Ciɛ Nyar Kuay. Ja̱a̱ŋ ja̱a̱n ti ca rɔ cɛl dɔɔr mun lual. Liɛŋɛ nɛmɛ mi kän yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ɣa̱l i̱ diaal in kɔn in ci wä la ka̱ny ni tin bo̱th kɛ wa̱a̱n. Ca yɛ jiö di la. Ca yɛ jiö ɛ Garɛ Muɔl Muɔl. Garɛ Muɔl Muɔl la ruac ɛ määth in la ruac ɛ kɔc kɔc. Mi la lar duɔ̱ɔ̱r cɛ yɛ moc kä 72 hours ci da̱r rum jiök ɛ lar inɛ. Yɛn Ciɛ Nyar Kuay tin cia mi lɔw ɛnan la̱t. Ɛ lɔw lɔw kä yɔ ciɛ lɔw. Sorry. So yɛn Ciɛ Nyar Kuay tin cia mi nan la̱t ca yɛ jiö ciɛnda. Ɛ ciɛnda i̱ yɛn ca yɛ ka̱m 72 hours. 72 hours ti tɔ̱ kamä kä yɛ kɛ kui̱ ɣɔw ti kɔn cia naŋ. Ɣɔk ti kɔn cia pɛy rɛy lɔkä. A wa kän amä i̱ tuɔɔni walɛ ɣöö bi gat di nä gɛ kä ba rɔ pɛy kärɔ̱. Gat di nä gɛ kä wa kän amä i̱ tuɔɔni walɛ wa buar i̱ cia la̱t cia mi thia̱k. Ɛ da̱w rum jiök mi wɛ wä kän cia kä luc ji̱kiɛn. Kɛ kɔr tha̱a̱ŋni, 72 hours ala ni diɔ̱k 3 days. Hee, kä bi la car. Ala ɣöö kɛ kɛn ga̱a̱ŋ tin ga̱ŋ kɛ yiëë kɛn. Kɛ kɛn la kɛy kɛ nyɛ biɛlɛ kä kɛn kɛn ɛ baal ala tha̱a̱ŋ bal. Kɛ kɛn ɛ tɛ pan tɛ jiök kɛ wur mi cɔal kɛ ma ci wen ci ro̱ŋ kɛ wä deri warning ɛnan thöp kɛ wä ji̱n gat dilä. So walɛ ca lar ɣöö jiök ɛ group wani. Ala kuël diaal ti kɔn in bo̱th kɛ wään kä ci wä pɛn piny ni kɛ wään. Jɛn ca tok ni nhial ni piny kɛn diaal a kuël group wani. Ala group nyuan a ti ci dee mɛ rɛ ruëë mun lɔal. Ca kä jiök ɣöö ɣɔk ti kɔn i̱ cia naŋ. Ca yɛ ka̱m 72 hours lar a da̱k rum jiök ciɛ ŋän. Ci da̱k rum jiök a lar. Cɛ Ciɛ Nyar Kuay diaal tin wa̱a̱n tin ca ɣɔk ɣä pɛy ɛ kɛn cɛ kä ka̱m 72 hours. Run ɣɔn tämɛ ŋä nyan dɔɔk pal bä ku biɛt ni kɛ biɛt dä ko̱n ti ri kɛn la nɛy kä lo̱w ɣä bikɛ pɛn thi̱n. Kɛ ɣöö da̱k mi wä jɛ wä lar ciekɛ min cɛ lar. Min cɛ lar mi wä jɛ wä lar. Nyar Kuay puɔ̱nydɛ bɛ thiɛɛl mi cɔal i̱ wum dɛɛl. Kä nɔmɔ jɛn kualɛ ŋinɛ kɛn mi la jiök kɛn a nyɛ biɛl cu te käm käm nyuuri. La kɛn a lar ba wee nyɛ biɛl cu te käm käm nyuuri. Ba läŋ ji̱n tha̱a̱ŋ ba lamɛ bä ma gak ma päri gakdu kɛ kɛn ilɛ la luee. Ɛn tämɛ ca lo̱c dueth ɛ da̱k rum jök but ɛ dolä walɛ kä pieri. Cikɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rial cuëëc but kɛ dola. So lar ni yɛ lär yɛn nɛy diaal kɔn ɛ bo̱th kä wäär ni yɛ wä pɛn piny ni wäär ni kä wäär ni di̱i̱t. Ɛn te kä Jubɛ ca tɔ̱ɔ̱c kä hotel, ciɛ hotel. Ca tɔ̱ɔ̱c duel jiäŋ kiɛ. Uncle Gathɔl Mabor. Ja duel jiäŋ kiɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ɛ jɛn ɛnan ɛ go̱r ɣɔw ba la̱r yɛ. Ruac ɛn dɔ̱ŋdiɛn wä kä näärä ni Uncle Riɛk Ga̱a̱c kɔn lät biey nɛth kɛ gaat lɔɔkä min kɛɛl gaat lɔɔkä kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ni go̱r ɛ jɛ wä bɛ kɛ cam. Ci gat Nyalɛw bi li̱ew mi ca gɔ̱a̱r ɛ man. Ciɛ tɔaar dup. Mi ciɛ ku ŋa̱c walɛ ɣöö ciɛ ku nä. Ca ji̱ ka̱m yio̱w kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit ɛ nä naath kɛ raandun. Mi cɛ raandun cɛ nä. Mi ci wä wä kä jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ nä naath la wee ji̱ moc kɛ kuɔm yio̱w ni mɛ di̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ biɛ wä ka̱m ji̱ kɛ. Thil pɛ cärɛ mi ci wä la naath. Nɛy ti kɔn la ba ɣɔ̱k cot thil pɛ bä cam ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn ku la jaak kɔn ti la Nuäär weu kɛ kɛn. Uncle Riɛk Ga̱a̱c. Gaat kuëth Nyalɛw ɛn tämɛ ci lia̱a̱diɛn ku thuŋ tuɔɔk ya̱c kɛ kɛ buɔth kä Uganda. Ɛ lɛl ɛ thol ni gaat lɔɔkä kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn ba gaat kuëth ba kɛ luäk. Kä ci gua̱ndiɛn nä cäŋ ɛ pan. Ɛ jɛn tëë bi te thi̱n ɛnɔmɔ. Ci nɛy tëë kɔn kɔn nä cäŋ ɛ kä köp kä köpɛ. Cu lɔw diaal cu kɛ thuɔl. Mëë cikɛ thuɔl kɛ yio̱w, cua yio̱w cua kɛ thuɔl, cua jiäkkiɛn woc, cua biknikiɛn la̱t, cua mänkiɛn wä bum kɛ gaatkiɛn kɛɛl. Ɛn tämɛ ca kɛ ɣöö UN kɛ ɣöö kɛn a thuuk kɛ kɛ ɣöö kɛn bi wä kä UN. Ɛn kuëth ɛ pay nä pan wanɛ mɛ mi ŋot kɛmɛ ni kɛ ni nhial ɛn tämɛ gaatkɛ tɔ̱n ya̱c kɛ kä Uganda. Thilɛ rial mi kämɛ kɛ kä ca ji̱ moc kɛ yio̱w cuɔt ɛ thil pä. Ca ji̱ moc kɛ yio̱w cuɔt ɛ thil pä kɛn lo̱k yɛn ɣöö ba kɛ lat ca kɛ ka̱m ji̱ kɛ yio̱w cuɔt ci kɛ kap kɛ rɔɔdu kɛɛl dee kɛ ni dɔaaŋ mi thil gua̱a̱m mi naŋ yio̱w thi̱n naŋ kä wi̱n Uncle Riɛk. Thiec ni ji̱ gua̱a̱k guiy ŋä thi̱n kɛ ji̱n kä Jubɛ nɛɛni ŋä ŋä nyandɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Ciɛ pɛl kɛ mi näk jɛn gat Nyalɛw ala ɣöö jɛn cäŋ ji̱ dee känɛ ni pa̱t. Ŋut ɛn a ɣöö ku mer Nyalɛw jakä ɣöö bikɛ lo̱ny kukɛ ŋot kɛ mi lo̱ny ni kɛn ɛ tämɛ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gaat dööda li̱wnä. Yɛn näk yɛn a kä bɛ kään ciakä moc kɛ yio̱w. Kumɛ mi cɛ raan cɛ ni la moc raan kɛ ciöt kän män ma ro̱o̱m ni ka ni kä yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit mi ca yiɛn kɛ pampers. Uncle Riɛk ruac ni ŋän kɛ ji̱. Män ma ro̱o̱m ni ka wi̱ni. Män ma ro̱o̱m ni ka wi̱ni kä yɛ. Mi la yɛ raan ɛ näk kä bɛ kään cia jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn Nuääri diaal tin kɔn ɛ guiy yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gaat kuëth Nyalɛw ka a tɔ̱ yɛn tämɛ kä Uganda kɛ ɣöö gaat mëëdan cɛ kɛ naŋ kä Uganda. Ni ɛn cäŋ a pan ëëdan ëë ba mɛn nööŋ kɛ lia̱a̱ gua̱ndiɛn kɛ gaat go̱ny bi li̱ew ti cɛ moc kɛ riɛk. Cɛ dhɔr go̱ny cɛ wä nyɔk kɛ mi loc jɛ röm. Kɛ gaat go̱ny bi li̱ew tëë kɔn gaat gan bi li̱ew diaal kɔn i̱ cia nɛn kɛ kɛn kɔn kua gaat kuëë kua kɛ lɛ lɛl ɛ kɛn cäŋ ni duɔ̱ɔ̱r mi lɛl ɛ kä ca yio̱w cɔt ŋun ɛ thäl pä. Yɛn nɛy tin kɔn kulɛ te kɛl ɛ jɛ tämɛ guic yɛn ŋu. Cɛ kɔn lat mëëdan kɛ däman tɔ̱ɔ̱c mëë ca tɔ̱ɔ̱c nä kɛn ɛ gat ŋa̱t kä cu nyan ni yio̱w bikɛ kä ti kamä kɛ. Uncle Riɛk. Ɛ yɛn i̱ bia na la dee kɛ ko̱r bia ga na bia ka thuɔ̱k kä bi nyan ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn i̱ bia kä la ŋuaŋ ɛ jɔw. Bi nyan ni ɣöö bia kä la ŋuaŋ ɛ jɔw. Jɛn ku la wi̱ni kumɛ mi tɛɛr kɛ ko̱r kä raan mi cɛ tɛɛr waŋ ko̱r kɛ kumɛ la la̱t kɛ jɛ. Cu yɛn tunduŋ mi ŋa̱c wä pär mi lo̱c yɛn ɛ piny pan ɛ jɛ. I̱ tɛɛr kɛ ɣöö tɛɛr mi ku yɛn ɛ lɛl i̱ tɛɛr kɛ gat Nyalɛw mi ku yɛn ɛ kä li̱w gaat kɛ gaat ka ya̱c kɛ nä. Mɔ kukɛ lɛ li̱w gaat kuethɔ kɛ ŋot gua̱ndiɛn kän ji̱ dɛ nä pa̱t. Mi wee wä tuɔɔk nhiam tɛm mi biɛl a lät kä jɛ. Ɛ kumɛ mi diɛn ɛn nɔmɔ. Ɛ kumɛ mi diɛn. Ɛ kumɛ mi diɛn. La ka̱ŋ mɔ yɛ yio̱w bia piɛm ni kɛ kä jiɛth yɛn Nuäär wewni jɛn kuɛ thun ɛ gaat Nuääri. Kuɛ gaat Nuääri thuk kä kɔn nani diaal. So yɛn Nuääri diaal tin kɔn ɛ guic yɛn ɛn tämɛ Lɔw Nuäär community tin kɔn ɛ ca tutkiɛn nyääk gɔ̱a̱rkiɛn ɛ dee kɛ lät ɛ kä kɛn. Ca kä nyääk ɛ kumɛ Salva Kiir kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Ka thul yio̱o̱ni ɛn tämɛ la ɣöö thɔl kɛ ni nɔmni. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn kua ba gaat kuëth Nyalɛw ba kulɛ wä guil. Nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ buar. Nɔmɔ ciɛ buar. Nɔmɔ ciɛ buar dee gaat go̱ny bi li̱ew dee kä moc kɛ riɛk kɛ tiɛt kɛ ɣöö ba gaat gat Nyalɛw lɔ nyɔk kɛ mi ramɔ kä gat Nyalɛw ca pi̱th ɛ go̱ny kɛɛl kɛnɛ gua̱n. Ba kä kulɛ bä nyɔk kɛ mi lɛl kɛ walɛ kɛ ɣöö ba kulɛ cam. Ala ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛ nɛy tëë ci li̱w mëëdan tämɛ cɛ la billionaire kɛ kɛ. Uncle Riɛk Ga̱a̱c. Uncle Riɛk Ga̱a̱c ala ɣöö ji̱n respond du ja wi̱nɛ kɛ nɛy tin kɔn tin kulɛ nä. Ɛŋu mi ri̱i̱dɛ kɛ kui̱diɛn? Cuarɛ thil pä cä kä la wɛɛk kɛn budget ca jɛ ca rial kä kɛn. Mi ciɛ lar ci nɛ kä cikɛ li̱w ba imɔ yio̱w jɛn ku yɛn ɛm thiek ko̱l ɛnɛn tämɛ cɛ loc ni dhokä. Cua ka̱m yio̱w gua̱n kɛn la wɛɛk cam kä TikTok. So cia rɛ jak kä ɣöö jɛn bia gaat na ku jak kä ɣöö bia lɛ ni kä business yani yɔ bia mänkiɛn bia kä lɔ banyɛ piny kä raan ji̱ dɛ ni pat. Kɛ gat Nyalɛw bi li̱w näk ji̱n ciɛ näk rat dädiɛn. Kä ci ji̱ näk ɛ nɛ kɛ ɣöö ba lɔ rɔm ɛ gat go̱ny. Näk jɛ ko̱ bi lɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gɔlɛ. Ti wen in täämɛ min kua gaat kueth wa kua yɔ̱cni kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ni rɛy duël kɛ buɔth ti wen in. Ti ni kä ji̱ ram ɛ la thiec gat nyan lɛ ji̱ jɛ werɛ. I̱ bi yien. Ti wen in täämɛ ji̱ naŋ kɔr yɛ gaat ti ni kä. Mi thiec ti nɛmɛ kamɛ jɛ ciɛ ma cieŋ bɛ muɔ̱n kɛ dhɛk kɛ da̱a̱ muɔ̱n ni cieŋ ɛ cɛ ɣɔr ni da̱a̱n aŋ kɔr yɛ mɛ cɛ luɔc kä ŋa̱t kä mɛ cɛ luɔc kä Africa mɛ cɛ luɔc kä Jubɛ. Mɛ cɛ ɣɔr kä Nairobi ca ŋa̱c ɛ ɣöö lia̱a̱ lɔ kä ŋuɔ̱t ɛ lɔth jɛ. Kɛ ɣän kɔr yɛ cärɛ mi ca jɛ da̱a̱ muɔ̱n la lɔcdɛ nɔmɔ jɛn cɛ cuɔl ɛ cu jɛ lɔ̱ŋ kuec ɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n ɛ näärä nɔmɛ. So ruac mɛ jɛn an lar yɛ. Lɔw nuäär ka thur yio̱n ɛ gat ɛ nya lɛw bi li̱ew. Thol kɛ gaat nya gat ɛ nya lɛw thol kɛ kɛ yio̱w kän gua̱ndiɛn kän ɛn li̱w. Ɛ kän gua̱ndiɛn kän ɛn kän ji̱ ɛn ɛ pa̱t kä jɛn tɛk kɛ kumɛ mi lätdɛ kä. Raan cɛ li̱w waŋ kumɛ li̱w la wä jɛn li̱w front line. Kän jɛn ɛmɛ wä jɛ luɔ̱c ni jɔw. Cuɛ jiök wërɛ ba ji̱ wä gaŋ mi cɛ ni today ŋot ɛ la ɣöö thiɛt ɛmɛ lɛɛlɛ kä kɛ jɛ. Cɛ yio̱k ɣöö nyɔk pi̱m jiɛk. Cɛ yio̱k ɣöö nyɔk pi̱m jiɛk. Ca yɛ lat. Kä lɔw tin kɔn tin kulɛ go̱rɛ wä ba gaat gat ɛ nyan lɛw ba kä thol yio̱w ɛ kɛn. Muɔ yi na kɛ buar ba gaat gat ɛ nyan lɛw ba kulɛ thol yio̱w ɛ kɛn kä social media kɛ lɔw ti kɛn kä lɔw ti näk tɔ ciɛ kɛ lɔw kɔ̱kiɛn. Kä näk ɛ ji̱n ci näk ɛn ɛ ko̱p bi gaat kɛ lɔ rɔm. Näk jɛ ko̱p bi gaat kɛ bi kɛ lɔ rɔm. So a liɛŋkɛ ca bi biɛt kɛ jɛ ko̱n nɔmɔ jɛn ɛnan ɛ go̱r ɣöö ba lat. Yɛn ti cin kɔn thuk yɛn na ba nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱n kɛ yɛn thuk yɛn na kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bia business ku lat kɛ riɛm gaan na. Ba lar yɛ cɛ bä ca bä päl. Ba lar yɛ. Ran mi cɛ li̱w kä government ɛ li̱w ɛ nhiam kumɛ ɛ math bi kumɛ bɛ tekɛ mi bɛ ka̱m raar kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Kä ciɛ wä ca ŋun ɛ Salva ŋun ɛ kɛ. La wa bä piɛm ni kɛ jiɛ ba ciɛ mani ran jiök kuɛ a rier kɛ randun. Jɛ lat ɛ lat kɛ kɛn ɛ jɛn ɛ thok kɛn ɛ naath. So ruac mɛ jɛn ɛ ben kä raar nɔmɔ lar ni yio̱k ɔ gaat kɔn cikɛ ɣɔr gaat kɔn ka tekä. Pla gaat köör da̱ŋ diɔ̱k. Ka Uncle Gat Col. Wi̱c jun a te jɛn ɛ pany i̱ jiaar ɛ jɛn dep lieth kä Bentiu. Jɛn gua̱n tɛm a kal thin tɛm a kal ɛ busy kɛ jɛn kui̱ mɔ go̱rɛ jɛ bɛ pany jiaar ba däk kɛ ɣöö ci caap tin kɔn tin lua̱k kɛ thi̱n. Cikɛ bi lɛ wä thi̱n.